Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir kalpten krizi gidecek. Oh. Al. Öbür taraf açılsana. Vallahi ya. Vallahi bak düzenli ha. Birazdan Ozak'ta başlayın İlhan abi. Şu an sen... Sonra ebemin nikahını göreceğim, kitle. Niye hep bu kapı kitle? Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Öksürdü mü bu? Öksürdü san. Allah belanı vermesin senin. Altıma sıçtım. Böyle bir öksürme şeklim var ya.